Selamat sore anak-anakku semua. Apa kabar kalian selama di rumah? Semoga kalian sehat-sehat aja ya. Nah, kali ini Miss Naomi akan memberikan tips bagaimana cara bersin dan batuk. Apabila kita mau batuk, jangan lupa kita harus menutup mulut kita, yaitu dengan menggunakan tisu. Contohnya adalah nah, setelah kita batuk, tisu yang bekas kita batuk tadi langsung kita buang ke tempat sampah. Nah, apabila waktu kita batuk atau bersin tidak ada tisu di sekitar kita, maka hal yang akan kita lakukan adalah kita bersin dengan menutup mulut pakai lengan bagian atas dalam. Kenapa bagian lengan atas dalam? Agar bakteri ataupun kuman bekas kita bersin tadi tidak menyebar kemana-mana. Jadi dia tetap ada di sini. Contohnya adalah seperti ini. Hacam! Nah, kuman yang tadi bekas kita bersin akan tetap di situ, tidak akan menyebar ke orang lain. Nah, seperti itu adik-adik semua. Dan apabila kita lagi sedang batuk atau pilek, gunakanlah masker saat kita batuk pilek sehingga tidak menyebar ke orang di sekitar kita. Terima kasih, semoga bermanfaat ya.